Zoo na. Hnub no kho tsheb ib hnub tsis tiav li. Nag hmo tuaj txog pem roob Phuv Yoos, ua lub thav no poob tawg tas li. Ces hnub no coj tuaj kho ib hnub no lawv kho tsis tau laib li. Tsoo qhov no piam tas no ces thiaj muab txiav ib yam no, txiav ib yam no pov tseg, ces coj dua tshiab. Kuv saib nej cov, nej xav xav tuaj thauj brake hlau nej saib qhov no na. Xav thauj hej, xav thauj pob zeb hlau los tej no nej saib ntawm qhov no kuv thaij nej saib tias nyuaj npaum li cas thiab cov neeg nws thom tas zoo li cas no na. No ces nrhiav pawg lug no xwb na no. Cov haam cov taub hau no tuaj tshiab tshiab, cov tsheb no tuaj tshiab, thaum tuaj kuv yeej pom na, nyuam qhuav tau ib xyoos twb piam tag lawm, ntiav xu faw tsav ces xu faw khiav noj thiab ces khiav liam liam ua tsheb piam tag li. Seb kuv coj nej mus saib ib lub zuag tias cov tsheb no piam li cas cas na. Lub daj no yog kuv lub na. Tab tom muab coj los thauj qab rau lawv ua thaam dej na. Nej mus saib ib lub zus na, tias zoo li cas, ua cas tus tswv ho muab pov tseg pawg lug no tus tswv ho tsis xom cai li lawm no. Nej mus saib na. Lub ntawm no ces lawv muab thauj qab nte no ces ib tso no xwb na, ho lub no ces lawv muab dawj tej ntawd tag ces tsis paub yog ua cas li lawm na. Nram no ces dawj haam dawj ub dawj no tag li. Leej twg yuav kav thab ces tuaj yuav no na, kav thab tej zaum yuav pheej yig xwb na no. Txheem pawg lug no xwb na no. Log los txheem npaum ho, haam los txheem npaum na, cov haam no ces ib piam tas li. Cov no kawg muag lawv xej ntsia ne. Nej cov, nej tseem yuav tsheb tshiab tuaj thauj pob zeb hlau ces nej ntsia tej no na. Pom tej no tas ces ua yus yeej qaug zog kawg na. Peb cov no ces muaj nuj muaj nqi, finance peb thiaj lam tuaj khiav xwb os, yog tias tsis muaj finance mas nres cia xwb lauj, muab nres cia tsis pub tiv nag lawm. Xiam tib qho tias tseem muaj finance tshiab dhau ces ua siab tuaj tiv thauj xwb. Ho nej cov es xws li nej tseem ntshaw, nej tseem ntshaw ces nej saib qhov no na, saib qhov no pais. Cav loj kawg li tiam sis mas yog ho nres tas li lawm na. Cov tsheb no yog tib co xu loos, tib co tsheb xu loos hais xwb na, yog xu loos thiab, xu loos thiab ci kaaj xwb na. Lub no yog, hu cas lub no yog Hav Vam, Hav Vam tsis cib, tsis cib kawg na. Lub no ces muab dawj li no xwb. Cav loj kawg thiab tiam sis tsis paub xyov piam qhov twg na cov no. Kho tsis laib ces zoo no tiag. Lub no kiag kuj loj kawg thiab, lub no kuj zoo thiab no tiam sis tsis paub yog ua cas ntawm lawv ho kho tsis laib lawm. Los rau lub sab tom no, sab tom no nyiag, tau nyiag cov xais no, tau tuaj nyiag xais lauj. Tus tswv no cov tsheb mas ntau tiag tiag, cov tsheb ces nws tsis yeej lawm, vim rau qhov tias nws ua tsis yeej lawm ces nws cia muab nres no. Tsis paub yog teeb meem li cas lawm cov tsheb no. Tiag tiag lub no yog tib lub no, tib lub yog cov Hav Vam no xwb na. Coj nej mus saib qhov zus na. Ntuj los nag thiab, ntuj nag thiab yom, cov haam ces nyob pawg lug no xwb, tej zaum cov haam no cas lawv kuj yuav muag thiab na cov haam no. Ho lawv rau lub no GMC na, lub no GMC zoo nkauj tshaj na, lub no yog lub thaum ub kuv nyiam tshaj plaws na. Tiam sis kuv ho auv siab yom, tsheb Suav ces kuv yeej sim txhua nrho ces kuv ho los tuag siab rau lub kuv yuav ntawd lawm no na. Lub no ces tseem tshiab thiab mas, cov no yog tias tej zaum tus tswv kuj yuav muag, tsam muag los tsis paub. Lub no kuj tseem haib thiab lub no. Coj nej mus saib qhov zus seb. Hauv nais lub no hauv nais zoo cas. no xwb. Tsheb no ces zoo yam tsheb kas toos thiab. Haib thiab, no kuj haib thiab na. No ces kawg mob fais tsis muaj tas lawm thiab. No, hnub no lawv tiv Ford thiab, no lawv tiv lun cov tiv laj dav Ford thiab na no. Ho lub no yog tseb faj na. Lub no pem tseb faj, tseb faj Suav cov tseb faj haib haib kawg li no na. Tsis ub no ho muab ntes no mus saib lub zog li cas. Kav thab tseem zoo nkauj kawg no. Zoo kawg no. Thaam dej ho tsis muaj lawm lub no. Nej lawv muab daws lawm na. No ces Thoj Pob Zeb Hlau xwb xwb na, Thoj Pob Zeb Hlau ces yog ua cas tej zaum yam Suav hais khuib lawm ces tej zaum lawv muab nres na cov no. No tej zaum khuib ces lawv muab nres cia xwb no. Nres no ntev heev los, nroj twb tuaj siab mus no ntev heev los lawm. Ub no qhov muag loj na, 460 kis rau phis. Tseem yog paib Suav na, lub no, ub no tseem haib kawg na. Leej twg xom cai nug tau lub no, nyob Loob Xas no na. Leej twg nyiam los tuaj saib na, lub no tseem haib kawg na lub no. No yog lub loj vais na, tiam sis lawv muab nram iav nyiag dawj lawm. Lub no yog lub loj vais, loj vais no kuj haib thiab, peb mus saib rau hauv zoo cas na. Lub loj vais no, lub no lawv muab xauv, tej zaum tus tswv nws tseem siv na. Los rau lub hauv vauj no na, lub hauv vauj no, vauj no kuj tseem haib thiab na, lub hauv vauj no. 440 na, lub vauj no, lub vauj tshiab kawg, tshiab kawg tsis yog tsis paub yog cas lawv muab coj los nres lawm, piam nce piam ib qho qhov twg na lub no. Muaj nab to los yog ua cas lawm. Peb nej mus saib hauv tau, no lawv tsis xauv yom, no tsis xauv ces peb coj nej mus saib hauv na. Tuaj saib no yog li cas. No tsheb Suav na, no tsheb Suav tej zaum Suav tseem tsav na no. No tsheb Suav, Suav tsav pem xab phob. Ces rau lub no yom, lub no, lub no lub cav kuj loj kawg thiab tsis paub yog cas lawm, lub no, no yog no hais tsib na, hais tsib 430 na, xu loos na, xu loos no, tshee loos, tshee loos no. Saib cov tom no, ua yog lub koob plooj lawm. Tshee loos ua haib kawg no. Teb cov haib xwb, siab thaam dej loj loj ho. Kav thab no daws pov pawg lug no. Ub no haib kawg, muaj ob tug nej thiab no. Zoo heev, ob tug nej thiab. Thaam roj muab dawj thiab. Haib kawg. Lub hauv vauj tom no yog 440 thim xya. Haib kawg. Lub thaam dej no, kuv daws lub thaam dej no kuv xwb. Thaam dej no yog hlau. Thaam dej txawv kuv lub, txawv kuv lub na. Haib kawg. Yog pob qaib no thiab. Qaib pob qaib. Los ntau tas kav thab xwb mas lwm li no. Yuav tuaj saib no, tuaj saib ntawm no tau. Hnub tuaj nrhiav laij tuaj nrhiav no xwb. Thaam roj ces dawj pov pawg no khiav txoj kev Thoj Pob Zeb Hlau no rau xab phob xwb na. Nej cov nej tseem yuav tuaj thauj nej ntsia no mas ntsia no ces yeej kho tsis yeej na. Thaam roj ces to tshuab npliv no, tej no to tas li. Ub, haib kawg. Khoom twb yog khoom piam tas li thiab. Tsheb no ntes ntes los pav puas yuav lawm loo no, tej zaum ntshe los pav tsis yuav.